Nii, tere siis kõigile, kellel ei ole veel jõudnud tere öelda. Täna siis, kui räägime me üldse vist kosmose teemadel. Kõigepealt ma võin öelda, et meil on tegelikult päris huvitav tähtpäev. Kes teab, võib-olla keegi oskab öelda, mis juhtus kosmose seisukohalt ja Eesti seisukohalt täpselt 2 aastat tagasi. 4. veebruaril. Eesti sai Euroopa kosmoseagentuuri täisliikmeks. Nii et selles mõttes on tegelikult täna paras väike täht. Nii, okei, aga täna räägime siis natuke lähemalt sellest, mida Laur juba alustas. Laur pärast veel täiendab selle koha peal, kuidas SQ2 antennisüsteem võiks välja näha. Aga mina räägiks siis natuke üldisemalt kõigest sellest, mis puutub SQ2 nii-öelda sidelahendustesse. Niimoodi. Et SQ2 sidesüsteem siis tegelikult võib öelda, et koosneb nagu 3 side alamsüsteemist. Üks on siis traditsiooniline UHF laineala ehk 70 cm laineala sidesüsteem, mis on siis 2-suunaline, seal on nii vastuvõtja kui saatja olemas. Siis on meil olemas ka 2 meetri lainealas töötav täiendav lisavastuvõtja, me kutsume teda kill-commits. Et sellega, kõige halvemal juhul saab satelliidi nii-öelda täielikult välja lülitada, nii-öelda maha tappa. Aga eesmärk on ka see, et kui midagi peaks juhtuma ja näiteks satelliidi põhisidesüsteem mingil põhjusel ei tööta, siis on võimalik vähemalt saata näiteks taaskäivituse nii-öelda reset-signaale erinevatele alamsüsteemidele. Ja samas ta töötab ka nagu lisavastuvõtjana selles mõttes, et kui midagi peaks põhivastuvõtjaga juhtuma, siis on võimalik selle abil ikkagi satelliidile käske ja andmeid vajadusel saata ja uurida, milles probleem on. Aga see on siis ainult lisavastuvõtja. Ja siis oli ka juttu, lätlased arendavad praegu hetkel meile siis niinimetatud kiire andmesidesüsteemi, mis siis töötab 5 GHz või 6 cm amatöörlaine alas ja on mõeldud siis andmete kiireks edastamiseks satelliidilt maale ja seal on siis, kui see tavaline 70 cm andmesidesüsteem, see siis annab meile kiirusi kuni, maksimum seal 38 kilobitti sekundis, siis see kiire andmeedastussüsteem, see peaks võimaldama kiiruseid, mis on suuremad kui 5 megabitti sekundis ja lätlased isegi arvavad, et võib-olla kuni 25 megabitti sekundis. Sisuliselt Wi-Fi kosmoses. Aga see on selline eksperimentaalne osa või sidesüsteem, nii et me 100% ei pea ainult sellele lootma, et see töötab, see on ka 2-suunaline. Ja tänu sellele on ta tegelikult, kuna ta on niivõrd uudne, siis on ta klassifitseeritud kui eksperiment ehk inglise keele termin payload, et see ei kuulu nagu selle satelliidi platvormi koosseisusele, mis on seal väga suhteliselt väikesesse ruumi kokku pressitud. Nii, siis vaatame natuke lähemalt kõiki neid sidealamsüsteemi osasid. Kõigepealt siis põhiline, see nii-öelda main com, see on siis, töötab kõigepealt 435 kuni 439 MHz, see on see sagedusala, kus tavaliselt amatöör satelliitide sidepidamine käib 70 cm peal. Täpseid sagedusi me ei saa teile veel öelda, kuna me ei tea neid isegi.
sageduse koordineerimisprotsess nüüd praktiliselt on käivitumas. See võtab aega, enne kui me nüüd teada saame. Aga kusagil seal tõenäoliselt 435 kuni 438 on võib-olla reaalne vahemik, kus kohas ta võiks hakata tööle. Selles mõttes see tegelik sagedus ei olegi väga oluline selle riistvara ja tarkvara seisukohalt, kõik see on ümber programmeeritav praktiliselt viimasel minutil isegi vajadusel ja ka missiooni ajal, kui selline vajadus peaks tekkima. Nii, modulatsioon 2 GFSK ehk gaussiline sageduse tastimine, gaussiliselt filtreeritud kiirused praeguste plaanide järgi ilmselt 9600 kuni 38400 bitti sekundis. See nii-öelda standardne kiirus või selline vaikimisi kiirus on siis seesama 9600. Seda siis on võimalik ka praeguse aja amatöörraadiotehnikaga väga edukalt vastu võtta, ei ole probleemi. On kellel, eriti kellel on tarkvararaadiod olemas, kas või kõige lihtsamad, mis neid lainealasid võimaldavad, ütleme 70 sentimeetri lainealal töötavad, kas või seesama väike RTL Tongel või mis iganes. Ja selle jaoks on kõik vajalik tarkvara tegelikult olemas. Vaja on ka muidugi mingit antenni, S-Cube'i, kes S-Cube 1 vastuvõtuga tegelesid, siis üldiselt ega väga suuri antenne vaja ei olnud, kui satelliit ikka suhteliselt kõrgelt lendas, siis ei olnud väga keeruline sealt vähemalt mõned andmepaketid kätte saada. S-Cube 2 puhul ilmselt peaks välja kiiratav efektiivne võimsus olema isegi natuke suurem. Et loodetavasti peaks olema veel veidi lihtsam vastu võtta ja antenn tõenäoliselt peaks olema ka parem, kui seda oli S-Cube 1. Ja meil on ka rohkem elektrilist võimsust võimalik kasutada. Satelliidil on neid päikesepaneele oluliselt rohkem. Väljund võimsus kuni 1 vatt, see, kas me nüüd päris 1 vatini välja läheme, see sõltub veel mõningatest asjaoludest, aga suure tõenäosusega me saame kuni 1 vatise võimsusega saada. Vastuvõtja tundlikkus, praegu me ei oskagi veel täpseid numbreid öelda, aga muidugi kõik sõltub andmeedastuskiirusest, aga kuhugi selle vahemikku -115 kuni -90 suuremate kiiruste juures. Nii et maa peal on meil võimsust küll võimalik välja panna, nii et see ei ole eriline probleem. Ja kuna eetris neid signaale satelliidi pealt vaadatuna on päris palju, siis tegelikult vastuvõtjaid ei tahetagi satelliidi peale väga tundlikke teha. Nii et ütleme, see võimsuse balanss on maajaama pool nagu nii palju tugevam, et sellega ei ole nagu probleemi. Nii, sageduse täpsus, stabiilsus, kuskil ma arvan, et me peaksime saama mingi 0,5 ppm piiresse, kuna tema tugioscillaator on häälestatav ka maa pealt käskude abil, nii et kui see oscillaator hakkab aja jooksul vananema, siis on võimalik ka korrigeerida tema sagedust. Muidugi suurem sageduse viga, mis tekib, on see, mida te maa peal näete, mis on tingitud Dopleri efektist. Nii et see ei ole ka mingi eriline probleem. Nii, antenn, sellest siis Laur räägib pärast lähemalt. See on siis planaarne, inverteeritud F-tüüpi antenn, nimetatud PIFA antenn. Pärast me näeme tegelikult, Laur näitab, meil on siin väike prototüüp isegi olemas, millega me oleme seda antenni, mille küljes seda antenni on testitud. Täna me näeme ka pärast laboris, kuidas sellise antenni mõõtmine tegelikult toimub. Sideprotokoll on siis tavaline AX25, see on see nii-öelda variant, mis on siis välja töötatud G3RU-Hashi poolt, mida siis kasutavad enamus neid väikseid kuupsatelliite ja tudengisatelliite. Suuremad kiirused muidugi eeldavad et on vastav modem olemas, mis võimaldab siis 19 200 ja kõrgemaid kiirusi. Programm on olemas tegelikult üks tarkvaraline dekooder, UZ7 HO poolt tehtud, mis siis tegelikult võimaldab ka veel 19 kilobitti sekundis vastuvõttu teha. Nii, toitepinged 3,3 volti on
on see, mida me saame nii-öelda elektritoitesüsteemist ja siis otse nii-öelda satelliidi akupinge, mis on siis vahemikus 7,5 kuni 8,2 volti umbkaudselt, sõltuvalt kui palju akud laetud on, kaks järjestikust liitium-ioon elementi annavad selle pinge ja lõppaste siis saab otse seda toidet kasutada, et võimalikult hea efektiivsus oleks. See on päris sobiv pinge sellele võimendile. Pärast me näeme ka skeemi pealt, kuidas need asjad on lahendatud, mingil määral vähemalt. Kommunikatsioon satelliidi ülejäänud alamsüsteemidega on siis niinimetatud RS485 liides. Neid on igaks juhuks 2 tükki, kui ühega midagi juhtub, siis saab teist kasutada. Ja üldiselt on enamus alamsüsteemide vahel on meil kasutusel sama RS485 liides. Nii. Räägime sellest väikesest lisavastuvõtjast, niinimetatud Killcommist. Väga palju pole siin rääkida. Sagedusala on seal 144 MHz laineala lõpuosas, kus satelliitside üldiselt toimib. Muidugi kogu see süsteem on piisavalt laiaribaline, nii et ma arvan, et seal 140 kuni 150 MHz ümber häälestada ei ole mingi probleem selle vastuvõtja juures. Modulatsioon samamoodi 2 nivooga. GFSK võimalik, et ka mingi madala kiiruse juures võime ka, nii nagu SCube 1 puhul kasutasime lihtsalt FSK-d, mis ei ole kaussiliselt filtreeritud. Tundlikkus seal, tõenäoliselt see tundlikkus saab olema isegi natuke parem kui põhivastuvõtja tundlikkus, eriti madala kiiruse, väikese kiiruse juures. Kui me kasutame ainult seal mingit 1200 bitti sekundis, selle mingisuguse reseti käsu saatmiseks ei ole suurt kiirust vaja üleüldse. Aga kuna me ei pane sinna mingit pikka antenni selle laineala jaoks, siis natuke parem tundlikkus tuleb muidugi kasuks. Jällegi maa pealt muidugi saame suure võimsusega saata vajadusel. Sideprotokoll samamoodi ilmselt AX25, ehkki see ei ole ka veel 100% kindel, kuna see on nii spetsiifiline sidelink. Amatööridel üldiselt ei ole ei ole mõtet sinna erilist ligipääsu anda üleüldse, nii et tõenäoliselt see info, mis seal ka liigub, on ka krüpteeritud, nii et ei ole mõtet hakata niisama proovima, et kas teil õnnestub satelliit välja lülitada kuskil nendel sagedustel. Tõenäosus ilmselt on väga väike. Me võime isegi teha väljakutse, et proovige, kas õnnestub. Et teha kindlaks, et süsteem on piisavalt nii-öelda turvaliselt lahendatud. Nii. Ja temal on ka veel selline nõue, et näiteks kui juhtub selline asi, et satelliidi põhisidesüsteem jääb mingil põhjusel saatarežiimi, saadab kogu aeg midagi välja, ja seal on nüüd üks nõue, mida nõuab IRU ja ITU, et oleks võimalik satelliit välja lülitada igal juhul. Nii. Et nõue on see, et ka siis, kui põhisaatja saadab, peab olema võimalik välja lülitada ikkagi maapealse käsuga kas kogu satelliit või vähemalt see saatja, mis jääb mingi vea tõttu näiteks saatele. Ja see tähendab siis seda, et kui see 70 cm saatja täie võimsusega saadab, peab olema võimeline 2 meetri vastuvõtja seda signaali maa pealt vastu võtma ja selle reseti ära tegema. Nii et see on ka üks nõue. Ja toitepinge samamoodi 3,3 volti, seal meil saatjat ei ole, vastuvõtja jaoks jätkub sellest. Nii, see oli siis see väike komm siis. Vaatame natukene, kuidas see tehniliselt on lahendatud, meil on siin raadioamatöörid, siis neid kindlasti huvitab. Siin on nüüd üks väike plokkskeem sellest nii-öelda main kommi ja kill kommi raua poole pealt, et siin on siis
et meil on siis pea mikroprotsessor olemas, mis kogu seda süsteemi haldab ja tegelikult on meil ka teine mikroprotsessor, mis tegeleb selle niinimetatud killcommiga. Selle teise mikroprotsessori sees on ka raadio, see on selline huvitav mikrokontroller, milles on siis sees tegelikult üks 32-bitine ARM protsessor ja lisaks sellele on korralik niinimetatud sub-gigahertsi või kuni gigahertsini töötav raadiotransiiver. Sellest me kasutame küll ainult vastuvõtja poolt, aga need on siis integreeritud. Tähendab see põhikomm, siis tema kasutab eraldi RF transiiverit, see on ka Silicon Labsi oma, nii nagu see integreeritud protsessor Qualcommi oma. Põhikommis on siis meil kõrgsageduse osas on transiiver olemas, antenn vastuvõtul tuleb, antennist tuleb signaal läbi madalpääsfiltri. See madalpääsfilter on muidugi oluline just saate puhul, eks vastuvõtu puhul ka mingil määral. Vähendab igasugu võimalikke häireid sealt kõrgemate sageduste pealt. Antenni lüliti, see on ka eraldi väike chip. Helix filter, natuke vastuvõtu sagedusriba puhtamana hoida. Ta ei ole just väga kitsaribaline, aga üks 2 resonaatoriga Helix võimalik, et ka kolmega, see ei ole praegu ka 100% kindel. Ja siis transiiver ise, saate poole pealt transiiverist, siis kuna see võimsus, mida transiiver ise annab, see on kuni umbes 20 dBm ehk 100 millivatti, see on meil vaja ka võimsusvõimendit, üks väike LDMOS transistor, mis siis võimendab meil signaali vähemalt 1 vatini vajadusel. Ja see on ka lisaks võimsuse mõõtesüsteem olemas, väike tagasiside. Ja võimaldab siis tegelikult mõõta nii välja minevat kui ka tagasipeegelduvat võimsust. Nii et me saame ka seisulainet hinnata põhimõtteliselt. Siis on samamoodi, eks ole, antenni lüliti ja läbi madalpääsfiltri läheb antenni, see on see kõrgsageduse pool. See Qualcommi kõrgsageduse osa on hästi lihtne, madalpääsfilter, antenn on mingisugune üsna lühike, siin paarkümmend sentimeetrit, traadijupp sisuliselt. Et ta ei ole sugugi häälestatud 2 meetri peale, aga pole ka väga oluline, meil ei ole supertundlikkust vaja siin. Pinline filter, leidsime päris huvitava tootja Soomest, kes teeb 2 meetri laine ala jaoks pinline filtrit, mille läbilaskeribas kaod on ainult kuskil umbes 1 detsibel. Ja läbilaskeriba ongi parasjagu 144–146 megahertsi. Ja meil on need näidised juba olemas. Maksavad päris palju, umbes 50 eurot on üks filter. Aga sellise projekti jaoks täitsa kasutatavad. Nii et me saame päris korraliku vastuvõtusüsteemi sellega teha. Nii, ja muud asjad, mis meil siin olemas on, RS485 liidesed, peaks olema tegelikult mitte lülitid siin, vaid interface'i driverid. Meil siin ühe tudengi tehtud plokkskeem, siin on tegelikult, avastasin veel mõned vead, aga eile mul ei olnud enam aega ära parandada. Tähendab, siin on ka üks digitaal-analoog muundur, üks kahe muunduriga väike chip. Ühte me kasutame selleks, et häälestada tugisageduse ostsillaatorit, 32 megahertsi, see on pingega juhitav, ta on temperatuuri kompenseeritud ja lisaks me saame siis vajadusel ka tarkvaraliselt häälestada seda sagedust. Ja sellega siis tehakse kõik selle RF transiiveri ja raadiosagedused sünteesitakse sellest. Ja teine kanal sellest digitaal-analoog muundurist tegelikult on kasutusel selle võimsusvõimendi väljundvõimsuse reguleerimiseks. Ta võimaldab täpsemini, ta muudab selle LDMOS-i eelpinget paisu peal. Et see on ka tarkvaraliselt juhitav. Ja toite osa, siin ma ei hakka pikemalt peatuma,
siin on igasuguseid võimalusi, et teda nii-öelda resettida vajadusel ja igasugused ülekoormuste, ülepingete, alapingete kõige ülevoolude eest kaitsmine ja kõik see on seal juures, aga selle peale ei hakka praegu aega raiskama. Nii. No siin on nüüd raadiopoole, selle kommi raadiopoole põhimõtteskeem, nii nagu ta praeguseks on arendatud, siin on palju ülearuseid asju, nagu hästi palju igasugu antennipistikuid või mitte, ütleme, kõrgsagedus pistikuid siia välja toodud, aga see on selle jaoks, et me saame nii-öelda kontrollida ja häälestada ja mõõta raadiosignaale igas punktis, mis meid huvitab. Siin on siis näha RF-transiiver, eks ole, vastuvõtu poole helix-filter, siin on igasugu sobitust üksjagu. Neid komponendid on ka, mõned on seal veel igaks juhuks olemas, tõenäoliselt lõplikus versioonis tuleb siit ühte-teist ära võtta veel, või võib ära võtta. Siis on meil olemas antennilüliti ja võimsusvõimendi, madalpääsfilter, põhiosa on siin, mingis osas on üks lüli, mis on ka nii-öelda võimsusvõimendi sobitus 50 ohmi peale, on ka siin võimsusvõimendi järel. Toiteosad, lahtisidestused korralikud, eelpingeahel võimsusvõimendile ja siis transiiver ise ja tugioscillaator, see on siis väike mikromoodul, mis siis on digitaal-analoogmuundiga mingites piirides, mille sagedus on muudetav. Ja teine kanal digitaal-analoogmuunduris siis läbi operatsioonvõimendi siis muudab seda õieti siin, eelpingeahel on siin, muudab selle transistori paisu eelpinget. Nii, on mingeid küsimusi vahepeal tekkinud selle raua poole koha pealt. Jah. Meil oli see kasutusel Käskju 1 juures ja tegelikult need praeguse miniatuursed helix-filtrid on päris korralikud mehaaniliselt tehtud. Et mingit väga suurt probleemi me ei eelda. Võimalik muidugi, et me saame sellega vajadusel välja vahetada pinlainefiltri vastu, seal muidugi on suurem sumbuvus jällegi. Ja teine probleem pinlainefiltritega on see, et nad ei kannata väga tugevat raadiosignaali ja mingisugune lekkimine saatja väljundist tagasi vastuvõtjasse on, kuna antennilüliti ei ole ideaalne, siis mingi leke on meil seal olemas, siis me soovime, et see filter seal igal juhul töötaks, meil rikki ei läheks. Aga on lahendusi olemas ja tegelikult selle helixi, filtri mehaanilised, see häälestus, südamiku osa ja seda kõike on võimalik ju ka kinni liimida vajadusel veel kõvemini. Ta on tegelikult osaliselt, ütleme ta on mingisuguse aluse peal, ta ei ole mitte lahtine helix. Ja õieti tänu sellele ta on nii väike, et see alus on ise ka mingi suhteliselt suure läbitavusega keraamikast ilmselt. Ja kogu see häälestamine toimub ka tegelikult ühe keraamilise nii-öelda südamikuga, mis on selle helixi ümber, nii et ta lisab nagu mahtuvust sinna juurde. Pärast ma võin isegi, kui keegi tahab täpsemalt näha, siis mul on neid näidiseid olemas, kuidas see filter välja näeb. Nii. Killcomi RF osa hästi lihtne. Siin on siis madalpääsfilter. Antennist tuleb madalpääsfilter. See on selleks, et suruda seda 70 cm saatesignaali võimalikult palju maha, kuna antennide vahel ikka mingi sidestus on. Siis on seesama pinlainefilter koos oma sobituste. Siin praegu on näidatud mingid takistid, tegelikult saavad olema need sobituskomponendid.
kuna me ei ole seda veel jõudnud katsetada, need filtrid tulid alles mõned päevad tagasi, jõudsid kohale, nii et sinna tulevad ilmselt veel mingid sobituskomponendid. Ja siin on siis sobitus juba selle raadiochipiga, transiiveriga. Siit vaatame järgmise pildi peal on see transiiveri osa, see on natuke keerulisem. Siin on ka oma tugioscillaator, seda me ilmselt järgi häälestama ei hakka, see ei ole nii kriitiline, kuna see on ainult vastuvõtuga seotud. Siin me väga suurt sageduse viga, kui on 2 meetri laine alas, siis see viga ei saa olla väga suur. Võimalik, et me siin muidugi midagi mõtleme sellist asja välja, näiteks ikkagi sünkroniseerida nii põhikommi kui selle killkommi RF signaali allikad või tugioscillaatorid, et siis on võimalik ka täpsemini mõõta Dopleri sagedusnihet, aga see ei ole praegu kindel, et me seda niimoodi teeme. Otsest vajadust ei ole. Ja siin on siis transiiveri osa ise, teatud toiteregulaatorid on siin muidugi, selle põhikommi juurde siis veel kuulub ka mälu ja kõik muud asjad. Siin on ka eraldi kvarts olemas veel selle jaoks, et nii-öelda reaalaja kella mingisuguse sagedusega tüürida, et meil oleks ka nii-öelda reaalne kellaaeg olemas hästi väikese voolutarbe juures sel juhul, kui chip on ka sisuliselt välja lülitatud või nii-öelda magama pandud. Selle lisavastuvõtjaga on nüüd ka sellised plaanid, et me tegelikult hoiame teda vastuvõtul suhteliselt lühikest aega alati. Et see vastuvõtja ärkab üles perioodiliselt, näiteks iga 10 sekundi järelt või mis iganes aja me defineerime. Ja siis ta kuulab oma sagedust ja kui ta teatud aja jooksul sealt midagi ei saa, siis ta jääb magama uuesti. Et sellega me saame selle voolutarbe viia soovi korral isegi madalamaks kui 1 milliamper keskmine voolutarve. Et see peaaegu voolu ei võta ja selleks ongi see reaalaja kell, et see oskab siis, ta ise võtab hästi vähe voolu ja siis oskab seda raadiochipi üles äratada iga teatud aja järel. Tõenäoliselt see põhikomm hakkab midagi taolist tegema, võib-olla natuke tihedama ajavahemiku järel, nii et sellised lahendused on ka, et mitte ei oleks kogu aeg väga suur voolutarve meil. Nii, siin on natukene näha, kuidas praegu see prototüübi trükkplaat välja näeb umbes. Siin on siis põhiprotsessor, siis on see killkommi protsessor pluss raadio ühes chipis. Nagu eraldi siit tuleb siis killkommi antenn, põhikommi antenn ja siis kõik see kõrgsagedus-osa ja transiiver. Jah, plaat on 6-kihiline. Tähendab, enamus plaate meie nii-öelda selles satelliidipassis on 6-kihilised. Juba logistiliselt on natuke lihtsam, ehkki võib-olla saaks sellega 4 kihi peale ära panna, ehkki kõrgsageduslikud omadused ilmselt lähevad halvemaks. Aga 6-kihiline on sellepärast, et me saame kõik plaadid ühe prototüübi seeria tellida ühe paneeli peal. Brannerist plaadid tulevad meile. Branneriga on meil ka sponsorleping, nii et tegelikult me saame päris hea hinnaalandusega neid plaate vähemalt mingi arvu prototüüpide jaoks. Et nemad on siis ka ühed meie toetajatest. Niimoodi. Siis räägiks natukene sellest suure kiirusega või kiirest high-speed kommist, mida siis Ventspilsis arendatakse. Selle kohta ma väga palju ei oska siin rääkida, põhiparameetrid on mul enam-vähem teada. Täpseid tehnilisi lahendusi minul teada praegu ei ole, ega Ventspils ka alles tegeleb, nii et nad said ka oma prototüübi plaadi ja said selle FPGA seal peal vähemalt kuidagi moodi käima. Rohkem ma praegu ei oska öelda, mis seisus nad on, aga mingid varasemad prototüübid on juba mingil tasemel neil töötanud. Asi on suhteliselt lootustandev. Sagedusala 5,65 kuni 5,85 GHz, seal kus on lubatud satelliidilt maale
raadiolingid, raadioamatöör, amatöörlainealas. Samas on nad ka selles niinimetatud ISM lainealas. Väljundvõimsus ainult 200 millivatti, aga siin on meil natuke parem antenn olemas, mis annab rohkem võimendust ja ka maajaam, mis peaks nagu primaarselt hakkama neid andmeid vastu võtma, seal on antenn, mille läbimõõt on 20 meetrit, nii et selles mõttes see 200 millivatti ei ole sugugi mitte väga väike võimsus, et saada ka suuri andmedastuskiirusi. Tüüpiline Wi-Fi, ütleme niimoodi, aga umbes, ütleme, seal 650 kuni 1000 kilomeetrini või isegi kuni 3000 kilomeetrini on see kaugus, kus see peab töötama, kui orbiit on umbes samasugune nagu S-1. S-3 juures kuumissioonil ilmselt me sellisel kujul ei saa seda kasutada. Tõenäoliselt see raua pool võib-olla jääb sinna isegi alles, aga andmeedastuskiirused lähevad oluliselt väiksemaks. Nii et modulatsioon on umbes midagi taolist nagu Wi-Fi puhul. Ei ole kindel, et kõiki nendest modulatsiooni liikidest valmis tehakse. Siin on siis ortogonaalne QPSK, 16 nivooga APSK või siis ka 4 nivooga QAM, kvadratuur AM. Isiklikult ma eriti ei sooviks näha seal modulatsioone, kus amplituud on muutuv. Sellega tekib probleeme võimsusvõimendi kõige sellisega. Aga näed, tähendab, see arendamine toimub ja siis lätlaste kontrolli all praegu. Antenn, üks 4-elemendiline niinimetatud patch antennide rühm. Tegelikult on see hästi lihtne. Laur käiski ja tõi mul sealt laua pealt selle ära. Me võime selle ringi käima saata. See on nüüd esimene prototüüp, mida lätlased on teinud sellest antennist. Isegi mingil määral töötab, ehkki ta on häälestanud natukene kõrgemale sagedusele. 6 GHz juures oli ta SVR kõige parem. Ja võimendus oli seal ka, ütleme, lineaarse polarisatsiooni puhul oli seal kuskil 10-11 detsibelli dBi-d. Aga ta on mõeldud muidu ringpolarisatsiooni jaoks. Nii. Pooldupleks režiim, tal on ka vastuvõtt olemas, ei ole mitte ainult saatja. Vastuvõtul on kiirus, et on ilmselt seal kuskil kuni 5 megabitini sekundis, õieti satelliidi peale ei ole väga palju kiiresti midagi vaja saata, võib-olla nii palju, et kui vaja mingit tarkvara uuendust teha mingil satelliidi alamsüsteemil, siis oleks hea omada natuke suuremat kiirust. Aga me saame hakkama ka nagu S-Cube'i puhul 1200 bitiga sekundis. Ka sellise kiirusega oli võimalik alamsüsteemide tarkvara uuendada. Andmeedastusprotokoll, selline huvitav asi nagu CCSTS, see on nüüd standard, mida kasutab ESA. See on siis ka spetsiaalne pakettprotokoll, suhteliselt keeruline, on palju igasugu võimalusi ja nii edasi. Et otseselt raadioamatöörid seda ei kasuta. Võimalik on, et me saame paluda lätlastel teha midagi raadioamatööride jaoks, sellest me võime arutada veel natukene hiljem pärast. Peaks veidikene aega jääma, väga palju, aga et me saaksime näiteks mingi majaka režiimi või midagi sellist, sest 6 sentimeetri lainealasega kosmoses palju satelliite ei ole. Et raadioamatööridele võiks olla päris huvitav kas või majakad sealt kuulata. Väike plokkskeem, see on tüüpiline Wi-Fi transiiver. Lisaks sellele on ütleme see põhisignaali töötlus siis tehakse ühes FPGA-s või ümberprogrammeeritavas loogikas. See on nagu kõige tõsisem osa sellest arendusest, selle kood käima saada. Meil on ka näha nende trükkplaadi prototüübid, on tegelikult 2 plaati. Ühe peal on see kõrgsagedusosa, teise peal on siis FPGA ja digitaalosa. See on üks väike lisaprotsessor, mis siis võimaldab veel ka kogu seda asju juhtida ja näiteks FPGA tarkvara uuendust teha ja nii edasi.
Siin on väike 3D pilt ka sellest prototüübi plaadist nii-öelda. Kuidas see asi umbes hakkab välja nägema. Antenn, siin natuke ka joonisena. 4 elementi. Nii, siis natuke võiks selle koha pealt ka arutada, et kuidas raadioamatöörid saavad olla kasulikud missioonile ja kuidas selle S-2 missioonile ja kuidas S-2 saaks olla kasulik raadioamatööridele. Kõigepealt nagu S-1 puhul kõik raadioamatöörid olid teretulnud selles mõttes, et neil oli võimalus vastava tehnika olemasolul võtta vastu andmepakette satelliidilt ja neid edastada meie missiooni juhtimise serverile. Selle koha pealt mingit muutust ei ole. Võib-olla nii palju, nagu ma enne ütlesin, kiirused on natuke erinevad, sõltub milline tarkvara on siis vajalik. Tõenäoliselt saab olema ka vabakasutuses tarkvara, mis nii palju kui võimalik kõike seda teha võimaldab. Satelliidi peale üles saata, seda ilmselt vähemalt põhimissiooni ajal hakkab tegema ainult meie nii-öelda ette nähtud maajaam. Aga võib tulla kõne alla ka mingisugune pakettandmete vahetus tulevikus, ütleme selle missiooni lõpufaasis, kui kõik teadustöö on tehtud ja nii edasi, et me saame ka amatööridel näiteks küsida pilti või midagi sellist, et need on nagu arutluse all olnud. Telemeetria dekodeerimiseks ilmselt saab olema ka mingi rakendus, kui meie ei kirjuta, siis seal Saksamaal kirjutatakse vast ikka valmis seal üks raadioamatöör, kes kõikide tudengi satelliitide, mis amatöörlainealas töötavad, on kirjutanud dekooderid kõigi nende jaoks valmis. Et midagi kindlasti saab olema. Siis need amatöörid, kes meid rohkem aitavad pakettide vastuvõtul ja edastamisel, siis võib välja kuulutada ka mingid auhinnad ja tunnustamine meie veebilehel näiteks. Nii edasi, siin on igasugu ettepanekud on teretulnud, ka RAÜ ja meie amatööride poolt. Ja nagu ma ütlesin, siis täiendavad eksperimendid, mis võiks nagu missiooni lõppfaasis tulla kõne alla. Ja siin võin ka jälle anda sõna teile, kas on midagi välja pakkuda huvitavat, millest raadioamatöörid võiks kasu saada, mida oleks võimalik reaalselt vahetada. Meie kasutame amatöörraadio jaoks mõeldud töösagedusi ja tegelikult ka IRU ja AMSAT on väga just huvitatud sellest, et satelliidimissioonid toovad ka kasu raadioamatööridele. Et muidu võib juhtuda, et ühel päeval meil ei anta enam sageduslitsentsi amatöörlainele jaoks. Kui need missioonid on nii-öelda kinnised ja midagi amatöörid sealt kasulikku ei saa. Et on kellelgi ideid. Igal juhul me ootame neid ideid hiljem. Meie saab alati ühendust võtta. Ja loodame et see missioon õnnestub nagu side poole pealt nagu S-1 oli ja kõik need asjad hakkavad toimima. Nii, natukene veel infot, et mida on siis vaja, et seda telemeetriat vastu võtta. 9600, 19200 bitti sekundis ei ole probleemi, selleks on juba vastav vaba tarkvara tegelikult olemas. Suuremate kiiruste jaoks on ilmselt vaja mingit täiendavat dekooderit ja tavaline amatöörransiiver ei pruugi enam selle ribalaiusega hakkama saada. Tõenäoliselt on ikkagi soovitav kasutada neid tarkvara raadiolahendusi. Antenn on ilmselt umbes sama, mis oli vaja S-1 puhul, seal suurt vahet ei ole. Mingisugune ütleme alates seal 10-20 elementi jagi 70 sentimeetri jaoks, soovitavalt veel ka ristjagi mõlema polarisatsiooni jaoks, kui tahab, et signaali ära kukkumisi oleks vähem, siis sellest peaks piisama.
suuremate kiiruste jaoks oli siin öeldud. Ja selle high-speed-commi jaoks siis need, kes tahavad proovida sealt midagi kätte saada või vähemalt signaali näha või kui seal saab olema majakas, siis vastu võtta. 6 cm lainara konverter on vajalik, antenn, soovitavalt mingi parabool, seal vähemalt meetrise läbimõõduga või natuke suurem, mingi signaali saab ilmselt ka väiksemaga kätte, aga et mingeid andmeid kätte saada, siis seal 2-3 meetrit, nii nagu meil siin 3 meetrina on opsi katusel olemas ja soovitavalt muidugi, et seda antenni saab piisavalt täpselt suunata. Väga oluline. Ja ilmselt päris suuri kiirusi sealt amatööri tehnikaga ei ole võimalik kätte saada. Selleks ongi see Ventspilsi raadioastronoomia observatoorium. Meil on siis see uus 20-meetrine parabool seal, mis on siis vajalik, et võib-olla sealt see 25. Ei, seal on 32-meetrine on ka, aga see on rohkem raadioastronoomia jaoks. Aga nad renoveerisid ära selle ühe 16-meetrise. Seal on nüüd süsinikkiust peegel ja nii edasi. See pöörajasüsteem ja kogu see on vana, aga kõik muu on välja vahetatud. Nüüd see on 20-meetrine antenn, mida on siis võimalik reaalajas tegelikult keerata satelliidi peal. Jah. Võimalik, aga minu teada ikkagi vist algselt vähemalt pidid jätma pööraja alles. Tõenäoliselt seal on ka mootorid välja vahetatud või niimoodi. Tõenäoliselt see suur tugikonstruktsioon on ikkagi vana. Nii et ma ei tea, kas see vana parabool on seal veel alles, nii et see oli vahepeal isegi saada. 15 või 16 meetrit, aga kaalub seal õige mitukümmend tonni ilma pöörajata. Okei, ja see ongi siis kõik minu poolt. Veel küsimusi? Jah, palun. Katja veel, SQ üks olevat ära surnud just selle atomaarse aatomi või hapniku tõttu. Nii UV kui atomaarne hapnik, mis siis mitte raadioside koha pealt ei surnud ära, või päikesepaneelid. Kuna meil ei ole katteklaasi päikesepaneelid. Ja kas nüüd on midagi? Jah, tähendab, toite jaoks on nii palju elektritoite jaoks, et päikesepaneelidel on katteklaas peal, mis peaks vähemalt garanteerima seal kuni 2 aasta peale umbes mingisuguse 10% tootlikkuse vähenemise. Nii et arvestades seda ka, et tunduvalt rohkem on seal seda päikesepaneeli pindala, siis jah. Palju niisugune kateri kallim on? Ei ole väga palju, tähendab seda klaasi on võimalik ise peale panna. Tegelikult see tehnoloogia on olemas, keerulist. Jah, natukene siin pildi peal ka näha, eks ole, mida see satelliit ennast kujutab, just 2-3 meetrit siin on. Ülikooli materjali uurijad seda efekti ka midagi uurivad? Tõenäoliselt midagi nad saavad teada, et kui suur see nii-öelda korrosioon seal kosmoses on. Välja, olgugi, et seal on vaakum, siis tegelikult on see väga korrosiivne keskkond. Et sellepärast nad tahavadki neid pinnakatteid. Tähendab, see, mida me saame teada, on see, et kas nende pinnakatte võrreldes mitte kaetud pinnaga on parem või mitte. Seal tegelikult mida tehakse, pannakse üks takistusstraat. Ja siis mõõdetakse selle traadi takistust hästi täpselt ära. Ja võrreldakse ühe samasuguse traadijupiga, mis ei ole kaetud. Seal samas. Selline diferentsiaalne mõõtmine. Nii, see oleks minu poolt kõik. On veel küsimusi? Jah. Ka hästi põhe kohta. Siin on ka protsessorid hunnikust ja selle satelliidi peal. Kas oli probleeme nüüd selle kosmilisest kiirusest tekkinud mingisuguste mäluaukude või tõrgetega protsessorite? Ütleme niimoodi, et suuremaid probleeme ei olnud, selliseid väiksemaid anomaaliaid oli muidugi, mis ei põhjustanud nagu mingit permanentset rikki minekut. Ehkki me ühte asja me natuke kahtlustame, et üks flash mälu moodulitest võis saada kannatada. Flash mälud tšippides. Ja
mille juures me nägime ka mingisugust sellist degradeerumist aja jooksul, oli kaamerasensor. Seal neid kuumi piksleid tuli aja jooksul juurde. Nii, minu poolt igal juhul aitäh! Saame edasi minna teisega.